Hei! Mina olen Joosep. Ja mina olen Oliver. Te vaatate saadet Mänguväli. Seekord vaatame kaua oodatud Portal 2. Ja trailerit Driver San Franciscost. Aga enne seda uudised. Meil valmis vahepeal veebileht. Nüüd teil on võimalik meie tegemise jälgida aadressil www.mänguväli.eu. Vahepeal tuli Minecraftile uuendus 1.5, mille kõige suuremaks muutuseks oli ilm. Nüüd sajab aeg-ajalt Minecraftis vihma ja lund, võivad tekkida ka äikesetormid. Äikesetormide ajal lööb välku, mis paneb asju põlema ja päike ei paista tormist läbi, seega ilmuvad maailma kollika päeval. Mängu tulid ka boosterreelid ehk tõuke raute jupid, mis tõukavad Redstone'i abil kärusid edasi. Eelmisel kolmapäeval peatati juurde pääs PlayStation Networki, kuna Sony võrguteenus sattus häkkerite rünnaku alla ja on tänaseni maas. Sony jaoks läks asi aga veel hullemaks. Nimelt teatas ettevõtte Euroopa kommunikatsioonijuht Nick Caplin ametlikus PlayStationi blogis, et rünnaku tõttu võivad PSN-i kasutajate andmed olla sattunud volitamata isikute kätte. Andmed nagu teie nimi, aadress, PSN konto info ja isegi krediitkaardi info. Time. How have you been? I think we can put our differences behind us. For science, you monster. Esimese aastas toimunud sündmustest on möödunud palju aega ning Aperture Science'i laboratooriumid on maha jäetud ja unustuse langunud. Tuttav peategelane ärkab pikast unest motellitoas, kus ta kohe ka tutvub ühe teise tähtsa tegelasega. Nagu esimeses osaski mäng keele portalite loomise ja nende abil liikumise ümber. Lisaks potteritele on ülesannete laendamiseks mängu toodud laserid, mille kiit on võimalik vastavate kuubikute abil suunata või katkestada ning erinevad dünaamilised tunnelid ja sillad, millega omale testide rägastikus teed rajada. Suurim erinevus potter ühega on vede laine, mis mõjutab kokkupuutel pindu erinevalt, muutes need libedaks, põrkavaks või vastuvõtlikuks portalitele. Lisatud on co-op kampaania, mida saad koos teise inimesega mängida. Mängijad kehastavad kahte robotit, kes peavad koos lahendama erinevaid teste. Kuna põhimängija ei ehk nati liiga lühikeseks, siis co-op pikendab mängu lõbu päris korralikult. Graafiliselt on mäng ilus ja igati nauditav. Maailm on tehtud palju avaramaks ja mitmekesisemaks. Ühtegi silma riivavad asja polnud. Tänu Source'i mootorile töötab see ka vanemate arvutite peal suht normaalselt. Minu arvates oli Portal 2 väga hea mäng ja võibolla isegi oma hinda väärt. Mainin ära ka, et lõpp oli väga äge ja soovitan kõigil seda proovida. Ka mulle meeldis Portal 2 väga. See on siuke hea vaheldus teiste mängude vahele. Traileriks valisime Ubisofti mängu Driver San Francisco. Ilmuma peaks see selle aasta septembri alguses. PEGI 12. Thank you.
driven the streets of 100 cities to catch criminals. But Jericho is a different beast. I've always sworn I'd drive to hell and back to take him down. Looks like I just got my chance. Järjekordne saade lõpukorral. Kui teile meie saated meeldivad, siis likeige ja subscribeige. Samuti soovime lugeda teie kommentaare. Külastage meie kodulehte, kus saate värskemat infot mänguvälja kohta. Näeme võrgus!